Omore ase Omonene? Gavana, tinangire ribaga eri ritari abene, igo ogigeire bogetutu boking'oina. Ee nabagetutu lakini igaa boking'oina. Igo ogaa mboking'oina ore, eigwe ninkore. Ekegusii ngotebi rero iga, nomanyete inche eyemo mente eyemo nibere. Ekegusii aye momura ominto. Ababasi bamino nao bare aa. Iga ekero ore aa, eigwe ng'a ninkore. Mwabora tari nkare? Aye momura ominto, okombwatia? Omomura omoke narwe, omomura omonene narwe, na omomura omoke narwe. Eh? Inche omomura omonene nere okombwatia. Ase emeremo nere omonene. Ase amabiara nigo egento. Riabene rero tari rituko ria siasa, rero ntagete abana bagende araria esukuru. Narure narure natieko nachire monyerero, nachete na monyerero ntagete koenda igoro naende, mae koirana marani, nsoe sensi nkorere ororo. Kitutu chache no mae kwenda kitutu chache sawa igo abanto abange bakorire chifomu rero ntaetengire ribaga eri ria bene ritang'ani mbakere mbuya mono kera ekura mwang'akire ko mwaagete ekura na fujo gaki mwaagete ekura mbuya mono mbuya mono Abanto bane, na inche nomogabana oino ngokora kera engencho indore abanto baito babwenire ase chiwodi 45. Igo egento egetang'ani nimaete mbarobori bataranyore batari ase amariko aya. Narenge otomani ekero narenge omwana omoke gaki ng'aki ndanyore nonya nebagi yogochiera esukuru. Naborerie risakara ebitabu. Nachire narigirie chibagi ne chibesa chiane nkeigo na mokane tokareta chibagi twaenanera abana boyegeka. Gaki nekebe twaye gokora? Manya namaonchoke batebire ng'a chifomu chibagi echi nchikogorigwa nabana. Natebire iga, nonya nabana baria abanene nkobaande chibagi. Gose nabo ere iga? Abana gaki onye onde oigwete bobe, iga nere arigie nonya nebinyori niasone arore ase ebagi ayakane. Gose bono? Igo. Abanto bane, egento gia kabere, ntaete koenderera omweshimiwa, omweshimiwa Maseka moborie, is among abanto bane nabogoretie tukana nabo China. Ere narenge goteba ng'a kura ango kiare nkorabakuri are amatanga. Mwamokani? Asangira amare omorake? Eh, Atari omorisia amaseka chinyomba chi'abanto babwate chi'obonyansi chinyinge nkegogi abanto batabwate amabati naye naende chinde chiroro nkwagachande. Gaki getokore siasa y'obosaraba toigwanaine? Ebinto ebi nebike ebike, gaki onye nabwate enkoro embe onye nangete masie, kanga namorete nonya oborire. Bono ere nere ore ekiombe keria kende ng'a baria embichi ng'a nkobarisia nkorusia bara barachia koibara bakanyora bare ikomi na bane. Ebitare kobori biaba buya omogambi, ebitare kobori biaba buya. Ebitare kobori biaba buya. Inche nere ere ngwakanwa omoshahara karibu elfu mia mbili elfu mia mbili omoshahara nainche ngwakanwa karibu emilion Gaki chibesa echi naende ntwanchoke twanse gotaka koribera esegi. Gaki nonya ne chilifu ikomi chioka eh, nonya ne chilifu ikomi chioka ntataka kori eche aye namagoso. Abanto baminto, inche. Mwisho wa siku onye onye kagwancha totare nere inche ninde nere. Are tayari. Nabo ngocha Are tayari, are tayari. Are tayari. Are tayari. Tayari. Are tayari. Nende mheshimiwa Ruto akama runze umheshimiwa Ruto akongenga genga ndiye gavana yao chile kamaomege igo abantu baminto ntagetentere mkiomega aiga musiyei mwisonde mwaro chinali nyingira mumati naye nkuru chibasa ndinankurubona chipongo twisanze inje ngokwana bantu batera musiororo mujumbo raite para mati nangaiga aike anzi wakamasasi manyanga manyanga asomo kutano uyu abana bale ko bangi mwitu abana bale bantu baba balemavu abana bale ngororo abantu omuntu ulenge maega yane umugirango lewagibisasiyarele n'abantu baingwaka amasasi omusikari omukuru Kevin Langat ali town olinyanjwa oyo ondoruuse tumanye Langata Nairobi police station babwata AK47 na omuntu baikuitansinga enkubuulira nabanyekera batenga bo batete kuimbichi bakanywa bakunyara bakaisaranza inse abagaka kitu kubwate emyaka karibu 65 babatenga mwisho iyo bono anyentonya kuimbichi entokokora mubeke maneso tukubuli naki gaki ayo omwaka oyo nyasaye wanje mwike emyaka 65 mukigo tokutera ati Nyasaye narete otumuni boke noyega asinokora niye ndaete muli umwana oyo mutoko osoro to kuleka oyo kuikira manyi aki abantu bamwe onyetaja amanyi ga Yesu Kristo ka banwani yese ndiko musomisi yani all yani mpaka bakobanga ngaki banongo mama nyekada ngaki gotakinda edensa ngaki na omuntu wae kokobora omuntu yeri muto mwanya kuruna kuri muto aki ngoma sama so manje kwa mungu nyola sama sama kaki kongo sama ndiyo kaki kongo Mungu nyola sama sama Nyasaye atukonye tokolera abantu betera mutusabire twenzi abarayi nari wose chinkoro bari mubandi chinkoro chimbe usinchira neza muwanje oyo gaki so wanje kwenye ekiagera gaki ganda oyo gaki nje inchigo umwaka yo mwaso yomisi nanyone kibesa ali nyaitari level 5 omuntu omwa buna togokwana togosangirira milioni 170 kuru 47 million n'abantu aba liwarani baengotamana 150 million kibesa nakyo ekitokobone basa ngoli agamba natayakira sura mayo amuka bakubura mayo abanyakitari bakabate ebitokoroke lokam lero ngwakani bali ndio agwata abanyakitari level 4 abanyakitari bali itugete ngutokare marani itugete ngutokare gesusu getugete ngutokare ogemu abantu baminto tirambatene aiga na level 4 ekirekere ward enyagitari ya kabiri ekobwati level 5 ya Kisii niyo enyagitari yogemu abang'ina bakoigororo kire magoro mbalinzi ya 25 lakini rorote nyagitari eye ebwete Ogembo by atambe. Eyio ebwete Ogembo naboire nabekire 80 million ororo. Buna aye namagoso nakora. Gaki abamochoge mbare banyomire iga? Abagirango mbaye banyomire iga? Abagitutu mbaye banyomire bogirango? Mbaye bamochoge bomochoge? Abanto aba nabanto baito bonsi. Tiga twanchane, tosabere ekebe kegende, Omoika Omochenu onyare gotoa. Mogwancha boigo? Inche ninde tayari gokorande nainwe egasi ngaki ende yonsi. Ntaete nsabe iga. Nimaete nonya CHPs, abanto bane ba CHPs, Community Health Promoters, chibagi nchire twarenge kobaa, etwateneneti mpaka twanyorire chionsi chiachire, ekiagera nto nchiborire nke ne chisiri. Abanto aba CHPs ebagi bakobogoria nebwate ethermometer ime, nebwate eriogo eke ime, mbabwate gento ki kende eh? Eh, emashini eria egocheki pressure ekiagera mbatenenete emechie emiya. Abanto aba nintagete mbakore babe abanyagitari kabiri, nabo bamanyete ekenyoro. Nainwe gaki komoeirwe ribaga abanto ba Sedi, mokorere kera omonto haki. Toigwanaine?